Vinaka vakalevu, yacaqu o Sipiriano Qeteqete. O noqu oro i Lavena, yavusa Lavena. Na dua na yavusa, dua na vanua, loma ni yavusa na vanua Boma. Au sa mani uvuta tu ga vava, dua vata rally me tauri ni vanua, vanua Boma me protected area. Sega ni vakaivolatai, nona dau vata ga vata na vanua na veijijinati. Sa ila kece tiko mai qo na vina ni maroroi ni bula. Tevu na vei project qo se 25, 20,000 dua na yabaki. Sa caka na 91,000 dua na yabaki. Tukuna tu liu tu mai sa lako na scholarship vei ira na gonevuli. Ena sagai me caka na vale power flush, na veivuvale kece rauta ni 70 na matavuvale. Ena veivu, ena sasagataki tu olo, sa olo. Ose na vuli vei la, ena sasagataki, ena tari tu koronivuli. Sa votu ni dua na yaga sa ra basia, sa ra tevu kalawa na gone. Bea levu na vurevure ni wai. Maroroi vinaka na memi yavu mawa veikau. Na memi talanoa na levu ni yavusa vanua Boma. Na manumanu, veimataqali acu. E bula tale ga na ia ni waitui, na ia ni waidranu. Na duna, na ura. E sa vakatataga tu ina sa ra tu na bula tu na ilavo, sa ra tu na bula. Vata ina a levu qo na wainimate. A wainimate vaviti. A dau lava levu na, ena sagai me na dau aci veni tu na itutu i Boma na veibose ni ina, na veiorooro kekeli, veiwili ni vanua levu. Na vinaka ni mamaroroi. Ena vakaraitaki leqa, e leqa levu tu duma, eda na sigi a wai. Sa da vakaturaga donu, qi digitaki na omo vinaka duadua. Me da muria, me da dau vata tiko ina.